Chomangkan mate chomkan sonthom do. Lasonsi Kanplapla chomkan, Langtuk chomkan lapen Langtuk Harni chomkan pu henlo. Lasonsi Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron ahem Therepo niphai 24 arni pen Langtuk Harni chomangkan chengponsi Therepo niphai 28 arni an padoponpo. Dongmukak Teke Rongpi arong Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron ahem Therepo niphai 24 arni pen Langtuk Harni chomangkan pangchengpontanglo. Adap apor rup kehum pen pangchengponsi ason ason keklempon nangji asai kedo anta klem pangchengponsi Langtuk Harni chomangkan pangchengpontanglo. Bangso Langtuk Harni chomangkan along karlitang bang 18 abangphu abangphi atum akarjong chomrongme chomrongso kaparapdun long pameji aphansi arhiponpo. Lasi bangso Langtuk Harni chomangkan along arong arong pen ser athepi enponsi dun pen rong alon kipidunji aphan EM Lunsing Teron lapen alanglitum hemtun isi adon arap anparta ari asor chophaponthulo. Bangso Langtuk Harni chomangkan Therepo niphai 24 pen pangchengponsi Therepo niphai 28 arni ansi thekup karkok padoponpo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.